Hola, muy buenas, bienvenidos a este video tutorial de Audacity. Hoy os voy a enseñar cómo grabar el sonido de vuestra PC sin tener el mezclador estéreo de Windows para los portátiles o PCs o computadoras que no son compatibles con este mezclador estéreo. Pues mira, pues nos vamos a... y para comprobar que yo no tengo activado el mezclador, que yo no tengo el mezclador, os lo enseño. Miren, yo no lo tengo aquí, mostrar dispositivos desconectados, pues no me sale. Vale, pues una vez abierto el Audacity nos vamos aquí y seleccionamos Windows Wasapi. Luego vemos que nos dan nuevas opciones en el micrófono, pues seleccionamos altavoces. Lo dejamos así. Ahora, por ejemplo, vamos a grabar un clip de un vídeo que subí. Lo grabo y para comprobar que no se me oye a mí sigo hablando y voy a bajar el volumen del portátil para que veáis que también graba aunque esté bajado el volumen. Para que veáis que la grabación ha salido bien, os pongo lo que ha grabado. Aquí es cuando he bajado el volumen y graba perfectamente. Por lo tanto podéis grabar mientras teniendo el volumen de vuestro portátil al mínimo, para que no os moleste. Pues bueno, esto ha sido todo. Darle like si os ha gustado.